alveg verið mjög skemmtileg sýning, en hún líka mjög sorgleg. Þú varst fyrst að svindla, ég er ekki svindla. Þú varst ekki með ásinn, ég er maður með ásinn. Núna er bara einn mánuður eftir þangað til að frumsýningin verður. Æfingarnar ganga bara rosalega vel og við erum reynda nýbara farin að æfa sviði. Og vorum alltaf upp á málasal þar sem þetta var svona svolítið minna rými og nú er þetta alveg bara alveg svið og alveg bara svo við hann. Þetta er alltaf svona, og bara... Bjókustu við að myndi fá hlutverku Ólífurs? Nei, ekki ég, en mamma, hún sagðist alltaf búast við þig. Fólki, já, algjört ægir, sko, það er bara voða gott og skemmtilegt að vinna með þeim og svona algjört ægindýri.